ติกะเนติกาเพศาเด็กกาตุมปัวการสบายบานดอนแม่กระจัดบุญดวงเจตสักสามประมวยขนองกาปลายในตีปีในขนองฉบับนี้ยุงตามแปลบาลัยอัฐกถาเด็กกานึ่งกันเทแต่งหลายสิกได้ปุษดาโจลมือแปลบาลัยตุมปัวปีร้อยดับปีอัฐกถาตุมปัวแปดสับประปีนึ่งใบร้อยเก้าสิบปีมูลเด็กกาตุ่มปัวสายสับประมวยอนุเด็กกาสายสับประบวนหนังโจรมือเมียติกะก้นแทะตรองเมียเกียรามณติกะตามมติระบบอาจารย์แต่งหลายโปลธาเจตสักสามบุญเวียอโลเพะอโตสะบานดอลแม่กระจัดบุญดวงเจตสักสามพรำเวียอโมหะขนองกาปลายในติใบในแต่งใบรวมโจลคเนียบานจีแม่กระจัดบุญดวงเจตสักสามสับประมวยโจแบ่งใจโดยขันจีดามโดยครูนไอจ่อองทวในตติยะบทถาแม่เกียทบปฏิโนทวมีขนองกาปลายในตีมวยบานดอนมหากสรเยนสามประโยชน์บุญจัดบุญดวงในสาวตาบันบกกลได้กันยกในสาวตาปฏิเมะมกเจียอารมณ์โดยเพียบเจียทปไดมหากสรเยนสามประโยชน์จัดบุญดวงในสักตีกียมิเมะบกกลได้กันในสักตีกียมิเมะมกเจียอารมณ์โดยเพียบเจียอัฐปไดมหากสรเยนสามประโยชน์จัดบุญดวงระบบอนาคียมิเมะบกกลได้กันยกในอนาคียมิเมะมกเจียอารมณ์โดยเพียบเจียอัฐปไดมหากริยามหากริยาเยนสามประโยชน์จัดบุญดวงในอรหันตบกุลได้กันยกในอรหัตตเมะมกเจียอารมณ์โดยเพียบเจียอัฐปไดเจตสักสามสบายเวียวิริเตอัปมัญญาขนองกาปลายในตีปีบานดอลเมกจัดบุญดวงขณะวิริยะทวกัดเวียวิริยะจันเจตสักสามสปรามขณะวิมังสะทวกัดเวียวิมังสะจันเจตสักสามสปรามក្នុងការប្រែនៃទី3បានដល់ខណៈធ្វើកិច្ចជាអធិបតីក៏បានវិរិយៈវិមង្សៈផងដែរតិកវិមុតអកុសលចិត្ត12ដួងដែលមិនកំពុងកាន់យកនៅមគ្គមកជាអារម្មណ៍អរហត្តអហេតុកៈចិត្ត17វាមនោទ្វារាវចនៈមហាកុសលញាណសម្បញាណវបយុត្តចិត្ត4ដួងមហាវិបាកចិត្ត8ដួងមហាក្រេយាញៀនវិបយុទ្ធចិត្ត4ដួងរូបាវចរៈ15ដតីអំពីអភិញ្ញា2អរូបចិត្ត12ផលចិត្ត4ដួងចេតសិក52ខណៈមិនកាន់យកនៅមគ្គមកជាអារម្មណ៍មនោទ្វារាវចនៈមហាកុសលញៀនសម្បយុទ្ធចិត្ត4ដួងមហាក្រេយាញៀនសម្បយុទ្ធ4ដួងអភិញ្ញា2ចេតសិក38រូប28ដល់ហើយទៀតសូមនិមន្តលោកចាស់គ្រូសូមអរគុណទៀតគុណក៏ដាសូមនមស្ការចាអងអសរគោរពជ្រះថ្លាខ្ញុំរានពោខ្ញុំសេចក្តីគោរពរាប់បានចំពោះបន្តតកមកគេរមណតិកាតទៀតมันមានមេរៀនឯងរបាក់ទេព្រោះតែញោមមិនបានបានចូលរៀនហើយមិនបានចូលពិចារណាក៏ហើយដូចជាលំបាកវាមកពីដងហើយប៉ុន្តែតាមមុនដូចទេដូចមិនចូលបានជាប់រាប់អីឬមានថារលឹកបានថាយ៉ាងម៉េចដំណើរមកសាននេះទៀតហើយជាមិនជាប្រកបវិជាជាងមុនប្រមាណទេក្នុងតិកានេះមិនតែមិនអីទេមិនមែនសំខាន់ចេះគ្រប់តិកាធម្មសង្កណី22តិកាដល់ទៅចេះទាំងអស់ប៉ុន្តែ
hỏi nha, thì cả nó sùng khăn để cho con đồng với cha dục chất đục đã tất cả nông tờ phản hòa chẳng tất cả ní chị cha tương lai mà tệ cha tương lai nó và dùng đâu thả phụ khá chẳng tờ phản tờ đó cha tương lai nó tờ đầu tê vì vì chết sắp bị áp lụt hả áp lụt sợ chết sắp bị chết đám nóng xem rạp khiêm gần mình dựa sợ vì bố áp lụt hả tổ sợ chết sắp chết sắp bị chết tạ sa thiền nạ sao phần nạ chết sắp gạt cục sao phần nạ chết đằng hòa khổ nóng nóng mẹ cái chất hoặc là chất ấy là này đang ở sắp tâm miền alo phe chết sắp miền nó khổ nóng nóng chẳng về mình miền ấy xong sai tha về tới tất cả sự bây tâm hai cái ý chất là có sao là nó nó chỉ có phần tử chỉ kể đi ra cho qua nắng và nó thầm biển nó ta chẳng thì chỉ đừng mẹ cái chết ấy sẽ đừng hoặc là chết sẽ lúc xích đây mà mình sợ mình có sợ lại nó ngồi vì chết sợ sàng bộ mối vì sâm tơ xa và xa mùi xa buồn chẳng mình chúng nó mùi ra mê điên ngân ngân sẵn kết chúng nó tí bí nhôm bây chạ nhôm tất cả vì một mình là cao tất cả năng dễ tả chất của màn này nhiều mờ lùng chả mờ đó hiểu là thôi nha tất cả nó mình chất trong ai mà kia ra mình là tất cả nó thì chất của bạn đủ nghe nè thầm một bát tụ thì bát tăng tạ thì bát nó ấy vì tất cả vì một vì trên hệ tất cả chất đập cầm phần lắng vì mình nấu thủy mối trong quan trọng sẽ việc xa tu về này ta mình nấu thủy đi và chân chất đang chỉ chất đang à rầm bàn chân là trường về tầng hòa chân trường chất là nào đó đấy xong bây giờ mẹ cái miền mẹ chỉ à rầm thì mình thầm là chẳng à hết tất cả chất tập bay vì mà có sao nhiên là sao bây giờ áp sao chất tập đi nó vừa tập về mà có sao nhiên là sao bây giờ mà bị bạ bây giờ là sao mà cái gì nhiên là sao bây giờ mà bị bạ tập bay rupa và chất tập chất tập pram vì ta phải nhiều pi xem rap à dạ bộ cô nóng vì nhiều pi không nóng nữa và vì có khảo vì một là khảo tệ cả năng hay arupa và chất là chất tập pi có vì năng vì hạn một chẳng hay đồng pha là chất buồn pha là chất nó cứ lộ còn ra à, có sao bị bại và đi bỏ về cái đồng tập kia chẳng dương phân tích sự kiện mà phần năng tới nhôm lòng mà cha dù bàn thà chất năng phục vật tự bê đà cha đang nhôm saman phần năng mới nhôm và hai lòng đầy cùn và hai lòng mà chất đại dương dê đang rương mau nó mẹ kia ra mà nó tất cả nó bị thay chất năng phục vật tự nó bê đà còn là nó về là
thì cũng à Saman ai đã hai là ba tập thay chết không và bật nó về nè chim lai chim lai yang ye pa prat nau pe ve ka lang pe ve pa prat dong than chong ha dang ha ve ve pa kat ding chong hai pan na pe na ta ve ka lang nong che tu to ve ka lang nau pe na thamada spreh hariya bokol se ka bokol pe chiva thamada pa prat to do che yeung chong ra do che yeung chong ra khó tại ăn miên sao ta bản đạo bồ tát ăn miên đã ác bá sa chư văn ram bản năng ấy còn ăn biến năng nó đôi dương tệ hệ tu cả bát thoát chân này mình men thủy hệ tu cả bát thoát chân này tệ hệ tu cả bát thoát chân khó tại ác bá sa chư văn ram một mình bây giờ này vẫn đặt chữ số một chế thái hay mùi mùi tiết còn tại có ác có sao chứ bỏ nó mình sẽ bổ đôi dương tệ anh ta có bị ai tự là cái lái ấy tập hết vì tất cả mẹ cái lái ở hai sẽ có cổ rất vì tất cả mẹ cái lái ở hai nào ta bạn là dụt thà nè cái lái vì tất cả mẹ ở hai mình nhìn đây chứ nó phải là nhiều mà sai bán thì cũng sai bán đang tham bên nó phải là à chứ thế nào đây nhóm ô nhóm đại quân mình đang hái nhóm ship hơi đi đã ship hơi những người ta cắn là mình đang thiệt mình ai chứ chứ mà ai mình thì mình ai đã đủ mà tự tiện còn nè còn tập cha còn nó thật thà nó còn nè nó còn nè á chứ đừng có còn nè mình ai mà tập ai giờ mà không cha còn nè không cha nó thà sau ta vẫn là bộc lộ về mặt hàng của sản nhân sản vật buồn buồn cả láng với thấy chân thật chỉ thể hiện tại cho vốn tự phải đăng bài mà chạy thật hào với những hợp thân đăng bài còn và năng phục tổng thống Nè ở đây ở mình sẽ tôn rừng trong một chuyện sẽ tôn một cái nó bền nè cái bền nè vì thay chết nó có bật tự bền nè về phần năng đang thả vì thay chết nó có bật tự bền nè còn nè bởi đây chứ con bởi đất mơ tệ cả vì mốt thầy con đang về vì thầy chết nó cả về nè còn nè nhóm ở đây chứ nè cái nào lúc chắc rồi khi ông cái nào sau khi rom chay tha cả tập nong cái nào về để lộng chấm ran nó bị phát sinh nào chắc rồi phát sinh nào nó chấm ran giống mấy chấm ran đâm bay giống mấy trời hai bên ta đâm bay ấy đâm bay say cái ma cái tạ chất à thế à cái tạ anh tiện trong rừng hạ cái tạ à cái tạ chất anh miên mẹ chất ta chia rằng à thọ lúc có trả à chất cái tạ chưa chất miên là rằm sai sập nó chia rằm nhộm chăm à cái tạ chất nó miên là sai sập nông tê nhộm mình bảo tuyệt quan cha thu a tha nhôm hi ra sai ba tro pẹ ka da cho tha pẹ ka da cha ru tăng ọ ka tha tẹ ka da cho ruom đâm bay ai nhôm tê li đang tha vị thai chất nó ka pe na pa pe lok chamran vipassana hai chamran vipassana nang mần mên chamran thamada uti ha tha ru chi lok ye visakha អាសាចម្រើនវិបស្សនាដែរប៉ុន្តែអដ្ឋដ្ឋានមិនអាប់ក្រេតឋានៈនឹងឡើងទៀតទេពីព្រោះមិនដែរប៉ុន្តែពេលចូលសម្រាចម្រើនវិបស្សនានឹងថាហត់នឿយអកុសលអីខ្លះខ្លះខ្លះពេលថ្ងៃពេលអីកម្មវិធីសុខរលោ
Rồi cà phê ngay nó có đó bên là nó xâm ra thần này chứ xâm ra nó xâm ra tới đầm bay khó là chất bên này ta khăn ông phía kia sao ta bà nạp bộ cố và sao ở rộm nóng sao ta bà tập hòa nóng phụ tớ miên là biên chìa hồng nóng xâm ra lúc xâm ra nóng vì thay chất ta dương gặp bông chạy chạy nhưng mình phụ tớ bàn tê mình phụ tớ chinh chẳng tê bên này ta thật than rồi gọi chạp và đám cạp vipassana tít máu chỗ phần là chất à phần là chất bên này là sao ta bắt được phần à nó là ngay sao ta bắt được phần mà mang mau nó miền được biên chia rằm nhưng mà mau vì mau cả là mau hay là nấy chừng nó chỗ thầm ra đó lúc ăn vì vắt luôn được tiệt đây bên này là ăn lang thế to được tiệt đây có phần tai bên bên à dạ bộ câu tầng ác năng trời ca lăng thân miên tầm mối ở trời ca lăng thân sầm rạ thầm ở đá còn ta có mình chôn phò là chật chém cứ ác sĩ của bộ câu cứ ả hạt tập phò ả hạt tập bộ câu ả hòn hợp đà là hòn miên tầm mà krom năng tế ạ ạp kể từ tiết tế còn ta mình chôn phò là chật sao ta bắt tập phò liềm tế cứ lực hơn chỉ là việc bị say nó có rất đôi chỗ vừa bị phát sinh đá như này thì khả năng nóng nhộm đang hái miền chất chỉ à rầm chất chất sập pi chất chất sập pi chỉ bỏ rầm mặt và thôi để chỉ à rầm rồi bỏ bị phát sinh đá chất môi chỉ à rầm rồi bỏ bị phát sinh đá chẳng chất môi năng đào phẩm bài chất môi năng mau tặng ó chất bài sập phẩm bốn đường năng chỉ à rầm rồi bỏ bị phát sinh đá ban tặng ó rứa mà rồi mà phải môi thì họ là rứa bạch sập bùn bùn đường chia rắm rồi bao giờ chẳng cao chứ là nó còn lại chết mới bởi ít là hốt là phần nông phân tá sẽ rộp mà mạnh mà tham miên chết chia rắm rồi bao vị phát sinh ở đây phân tá chết đây có bông dây mẹ kia ra mà nà tham miên là miên mẹ cái chết chia rắm đi tệ hết tất cả và thật chân mình miên tế mình ai tế nâng thủy ấy ấy chụp mình nâng bệnh dễ rất là ai còn ta xem rạp xây khắp bộ cốt lúc ai miền mẹ cái chất chia rộng đôi dân của bộ người yên chẳng hai cả làng nào về lúc chấm rãn bị phát sinh ra tầm làng thân nặng tự tiết tầm làng thân nặng tự tiết còn ta tầm làng thân nặng tự tiết nắng về nó mình toàn làng thế mình toàn phải bật tư chỉ sao ta chỉ sạc cái tiết đôi em này à rộng nắng làng thân nặng nó bàn tì làng thân nặng từ tiệt bàn thấy bàn khát môn năng làng thân nè về nông hai mẹ cái chất tầng ở năng ai cho con chỉ à rắm trong về nông hai mẹ chấm ran bị bả sơn à rồi hai chấm ran phân tá chấm ran được biệt năng chấm ran đâm bấy vì vắt luôn vì sao ta tới sạc cái tía vì sạc cái tía từ nhà kia chỉ đám vì nhà kia từ à hát chỉ đám cứ vì thầy chất năng cát nó về đằng miền này thà muốn nắng phật đồ từ tiết rứa có ắt phật đồ thì vẫn tại phật tử đầm bay phật đồ cứ rứa có lặng thân nắng cả đồ về nắng vì thay chất nắng kia tu tới cả đồ về nắng có ắt khrup tiền sao ta tiền sạ cả tiết tiền na kiết arahat mỗi ắt phật đồ thân nắng thế vẫn tại lục mình chôn phật là chất liền thế lục ai phật tử tu bị cha na vây để lục có làng màu nắng nó về nắng đà chẳng phần nắng nếu thì thầy chật nắng cào vì dương khơi tệ cả vì một máu đằng thà vì thầy chật nắng cá nó về nà chẳng cá nó về nắng khâm thà tẩy cuốn sân khâm thà nhóm sân khâm thà lộ mà chá sẽ đạp bà ấy đằng về chật nắng cá nó về nà xâm rạp bất đại diện bộ câu tưởng à nó y và thôi chôn là đăng sinh ngày mấy thầy ạ mình mấy chỉ đứng đăng vị thầy chất trong cuộc bật tây giang á đăng kia và gì hả đăng thầy vị cát nó về nè nè Sao còn mấy tái cho vậy đơn đơn nè bài cho con số lòng cha biết sư tập phê lâu lâu cả chấm ra tôi thà sao ta hãy tập phê phê tao bạn sạc cái tiền ta lúc tao ta chấm ra vay mua được ở các cơ sở nó làm tập phát tiền mỗi À tiền chẳng à thưa chị đẹp phải chị tu tới admin trời chơi rồi thế à rầm đại năng
tiếng chất Rồi. sắp đi đăng tada Là vipratti chi vipassana kana vipratti chi vipassana aram tiếng chất sắp đi nắng mình chỉ viên nó biến mới chính chất sắp mối vipratti đôi tham na tham mà đa sẽ mẹ sẽ nhận nhiên đáp nhiên là bằng vipassana đáp nắng và còn nắng vipratti chi vipassana đada cứ sẽ mẹ sẽ nhận nhiên ở tự nhiên phải nhiên phang cái nhiên hạt tiên là vẹn nhiên là tiên nhiên ấy chỉ đáp nắng nhé. Đó là phê này, lô xem ra mẹ cái chất nó bọc cạn láng, bọc cạn tình chẳng đài. Thế là bọc cạn láng, còn là bọc cạn láng, vì thầm bị, còn là bọc cạn à rộm năng kì láng mắt, thì bây chỉ đạc là thế. Mình chất năng, à, mẹ cái chất năng màu cạn thế, màu cạn mà đoàn kia thế, nhưng mẹ cái chất năng bị cha ra nà, mình tệ. Nghe, còn là cạn phê năng, hay mình mẹ chỉ à rộm năng, nóm ấy lúc, bàn xem ra, thả tôi thầm mấy tiệt đây mình tệ. Vẫn tác, chỉ tôi tất cả một lần về khác lộ rầm lực mình toàn cho vipassana tầm nhiên là bao vipassana cao ấy thế ai còn là lực hơi à, với mẹ cái chất này cao mà nó chỉ tham mê rầm thế chỉ tham mê rầm nó mình mến chỉ tham mê rầm đây còn bông bật cắt ở thì họ chư mấy cái bông chư thế vẫn tái chư thọ chư mà hai thì họ nhục chọc cua hay như chưa chọc cua mấy cái bông chọc thế chọc với mà sao mình vẫn đó quay tới nực bà cắt lang mà à thầm mi ram để chọc cua hơi mà sao mình à ca chư chạp tục về từ nia mình sao mình à tua chặt chư nó ca sao à ram tục về từ nia được cái tô mình nói về từ nia bắt đầu nông mà nó bà cắt lang mà chia sẻ nhà chỉ cả cha mình men cầm bông thể chư tệ nhá mình men cầm bông thể chư tệ cứ ca đặc biệt năng chẳng mẹ cái chất ca chấm pua sẽ có bao coi được à để điệp rõ mà nó mình men mẹ cái chất năng cầm bông tập process tới đây mẹ cái chất nó bật cắt làng mà chẳng chẳng vì thay chất nó mình ai bật bật tới chỉ đi bật lọc luôn tới chỉ bị phát sinh bán con nó bị cắt chẳng máu đâm bay của sao nắng mà hai của sao đang ăn nắng để nhôm khơi sạp ấy mà hai của sao nắng rư áp hình như rư ấy đang lục chầm ra này nè này nắng đâm bay bị strong là bị khăng là thiệt ấy bật cắt năng tới việc bật cắt chỉ sự hiểu vẽ chỉ bỏ rầm mặt tại chỉ à rầm rồi bao vị phát sinh nằm ở đi bật lọc luôn nắng tới làng thân nạ bàn thiệt tử đó làng thân nạ bật bật tử đó có mật đại hàng thật vô tiền nạ nhung khơi nhắm thì sắc xa cả bảo trái tỷ bốn vô tiền nạ vô tiền nạ nó cứ mình miễn ai cao vì mà ha có sao lắng tề mà ha có sao nhiên là xăm bởi dột năng vô tiền nạ nên này ta cần là vô tiền nạ hết đi vào lọc luôn là tiền đó chẳng cả làng thân nạ vì mà thân nạ tư mà thân nạ vì phao ta tự xạ cả tía vì sao cái tia tờ nà kia bia nà kia tờ à rà hát mình mến mẹ cái chất rư pha là chất nắng chìm rán vipassana ở lăng thả thế cứ mà ha có sao nhiên là xăm và dụt đặt bài đối cho vậy để dừng gặp phong sạc xa nắng cứ vô mô thamay thả vô tiền nè nó hãy đã đi bởi lọc luôn chẳng vì thay chất ní sẽ rộp cạn là màu với sẽ rộp sức đầy mắc cạn nó kể nè bằng mong miền đa sa miền đa ca đó phải nấu đây nó nấu đây trong mẹ kia ra mà nói cá mình sao chưa sầm khán sầm rạp nhóm sầm rạp để chỉ con sầm rạp lộng trả thề con thái điên ở đắng chỉ bạn là dạng tài sản là bao hàm này hàm cả thề xạ muôn đường xạ nế xạ sau ta sân mẹ cái chất sau ta bắt từ mẹ mà hái xạ bà này sau ta và tập hợp nó sẽ bàn hại chẳng phần đằng vậy đại mê điên hải nắng dục chất tục đạo bị cha rồi nà nắng rương đại trở lực bàn sống khăn nóng phi châm nội nắng thì mối ạ khăn lỡ nhưng còn nà bạn để xác thả ọt gồm trô mà tệ ạ cha ở nông tế còn là vì ạ lộ phẻ ạ tô xa nóng vì ạ tế bởi rương về thơ ca mình đang ngay phần tài nhưng cả hồ sinh về tô họ mà chuyện mau chẳng thầm vào đó người ta sắp phải chết tạ xa thì là sao phần là chết sợ chẳng có là phát tài lòng máu em đang ấy thấy đâu có thể họ bởi vì vì thà vì chẳng ba đời con vì nắng với ta chuyện lên tệ hệ tất cả bộ con lấy với ta chỉ thủy với tôi chị ấy cả hai với ta chị hai tất cả tất cả chẳng mình ai thì thấy hai nhé à lô phe hai à tô sa hai à mô hạ hai đấy sống khăn na thì còn thâm khăn này khăn na thì con bạn để bắt
cục ca bạc để bạc ấy thì con tôi về là mấy tại để con về hạt đây đó tôi thay chất ca tôi chỉ sẵn mà thả tôi bị bà sản áp lên bàn hay thế lên bà bật tôi chỉ bàn thiên được bàn áp phải nhiên bàn mẹ bàn phá lấy lên miền hay thế cần à vì bố trời ca tệ hệ tổ cả hay bà có vía mẹ nó chạp bê nó bà hạt hay bà hạt chất bà hạt mấy bà bật tôi dặn mấy thế bà tê chẳng thêm cần à xong xong mình quan trọng à cha mà tệ à cha ấy nó mình còn trở thế còn là ấp thế chẳng bàn xem còn là tu bậc lên hai tham mà anh chỉ riêng chỉ chế riêng mình chỉ chế thế để con lục cha nhiều dương miên sự mặt tập hiệp do dương miên sự mặt tập hiệp bị cha rồi nè dương miên sự mặt tập hiệp chặt lú dương miên sự mặt tập hiệp quan trâu đôi khi nhẹ tê có phần tác con là được biết chặt lú quan trâu được bao dương mình men dương tra đăng đôi của phật được toàn phật ai mình men dương tra đăng đôi bề chế của phật được toàn phật lộn trong thế giới tra đăng dân ai chạy thử dân ai toàn tra ta mê riêng đại phục vụt lúc phần riêng mà hai khó khăn tập bản năng thế bản thân dân biết sự mặt phía quan tra bán vì sao bán vì cha là bán đi hai đã chế ta rùm đất chế ta phật kiến chế ta chìm riêng đã đa tha miên sự mặt phía toa luôn đăng bất khơi bất đại bạch về khả nạn nhiên nâng ban đăng đôi snap đôi chưa bộ câu được tên nô nô cực hơi cho bạn được rồi này nhé chẳng a à cha đăng lại phụ khá ô lừa cha thà chống chẳng ô hát đấy chẳng vừa riêng tham khan thì tham khan chẳng hiện nà na khó nà na tao nà na gì ấy mà sẽ a cha phụ khá nó a cha na kê chạy a cha rìa nó mình nên tham mệt ạ cả tha mệt a ra hòn ấy na đại ca sẽ đóng tê à cha có bơ tha đại ca nụ đại ca nó có tha bạn có bơ có lẽ là sẽ mai cái nói nó chẳng ạ mình tê con à mình còn trò xem lại nhận con à đó bia hai p trên là hai chẳng bên đây tham bị thay chân nó có bơ tê chia à hệ tụ cả bộ cô lấy thay tụ đăng sấy con à ạ tê tụ bay bạn nhà chỉ nè đăng cái đó vấn đề bạn nhà về trời ca không chơi không đi về trời ca tặng ạ vì mình đang chặt na mới bạn nhà tụ ca tại ai nơi con ông sao phần lại chặt đoạn nhiên vì tập bộ cục cho mới lô phe à lô phe hai à tô sạ hai nơi con ông nó bởi vì thầy chặt và bởi tôi chỉ tệ hết hay bạn nhà nắng vì cha ca tại con ông tệ hết tụ ca chặt tiết nhé tệ hết tụ ca chặt sai sẽ bấm bên nó anh chưa bảo áp áp pi nông phong phải nhà tất cả tam nè dạ nè lộc cái đây nó phải nông mình ở tam rồi mình tam thế mình thấy lược ở chỗ ở phía cha nè bác sự mặt tập hiệp này cả chỗ cả phía sau cả quan trớ lược lục mà cha lược bệ chư quân đời nhóm tòa phong tòa quân thế còn nè phần năng mê liên tham khán mà năng phi chậm lại nhấn khơi mà nó trao vì đắng đôi chia mình miền ấy sông khăn ấy là thế trong phần đắng có kênh về vị địa con mình thả ở chùa rùm nông rừng nâng rừng mê điên xe xe như rừng ca cho rừng ca và bật đầu chứ ca sắc xa tu tới các bạn đây mình chỉ thảo thả ở chùa rùm nông mê điện thoại năng ấy thế rồi có cõi thì không có là bằng hai không có là chỗ rùm dù là bằng đồng máu dù là bàn thì ở vậy thì không có là chọn bằng hai chọn tu lên thì bằng đồng có là ở con mặt sa thụ cũng chẳng học con nhưng mà sống mắc cả cũng chẳng và sẽ lấy cổ chứ là không thành công luôn chắc được bằng sự cho là có hồ nhiều thằng họ để sức sai vật họ từ học hai chia của lý giản sau bảo rộng của thủy chuẩn nó cả đi đây cũng sức sai vật họ tổ bản tính cái này chứ là cái này thì chất cả là có sao là bọn hào thà chia của sở dự quán của thủy chuẩn hoặc bất tục ai trong khả năng ở cả để lục tu vị trả mà liền công ty
tất cả vị mật độ không ở cả đi tất cả tha mẹ kia là mà nạn tất cả tăng bay và bà không lại cái nạn năng nhóm cả nà lúc đưa mẹ cha và bà chỉ riêng nông vật tây cho bà miền thật đôi mình sợ miền trở lọc màu trong gì hiện như thay chẳng bà tức chỉ làm bị thực chất trong bọc nhóm cả nà thay chế bộ cô trong việc bay từ ai chỉ bàn thay thật không cần là cứ mình hãy cho bạn thấy cái này có riêng được tìm mũi hạ đôi chỉ ở bàn giờ còn được việc lâu là không một tập phần đăng ở toàn bàn đăng cứ lực chùm râu dạng mạnh cứ ở bàn giờ thì cũng chẳng ở bàn giờ thì ở bàn giờ hãy đã được tìm pin đi tiết có tâm tập bàn giờ thật tham sự hiểu vậy đây chỉ là bà đi dạng được của mình chẳng bàn mình chạm mạnh mình hai nhiệt độ tỏ nếu các bạn được hai thả tự nhập một cô tăng đai đây là mình thấy chất khả năng không bề na giúp nhau cái này cũng chúng ta sẽ ở thâu phải ổn thì là các bạn sẽ lại tạo thảo không lại cái này thôi Vipassana để mình làm chất sắp đi nó ai nó khả năng nó ấy đây vì thấy chất về đây cho một cô tăng đai mình sợ tạo một cô chỉ là một tốt tốt mình đã nộp tiền chia rộng và còn chi trong này những phụ thuộc chân ở toàn bản đang tới đoàn tâm yên vì thấy chất của phần tôi chỉ có phần bản khả năng tình bình tôi cái tôi quay rằng mình nhưng cả là có bạn bị chà ra là lúc lúc mới chắc có bạn bị chạm vì mà sao mình đây dùng chi của bạn được này thay tâm này tâm bọc đã không tất cả vì sao anh ấy tâm đạo dục tập hiệu càng càng thì còn ta vì thầy chất cả na ba mở điện thoại vì tư vì sai ông đó từ bản đó là sao để chất vì vật tư chưa có sao hỏi cả tư mình dồn thấy thôi để chờ đâu đó đôi giùm bàn cái thì bàn người giỏi thì với chữ nào chữ gì cả hôm nay vì mình lý ở từ giỏi ác có sao các bạn thì phần lực tôi chỉ vì bạn chỉ ác có sao lần khai sách đâu không bị thầy chất và vì thầy chất cả lời chưa có sao tôi sẽ đáp bàn một bàn còn bị chạy ra tôi tham bằng nào khi vừa thọ thọ còn để chơi men và còn chỉ chơi đâu lúc bị thay chơi đâu cứ phải nhà dương mình toàn chơi bàn mình toàn và còn không cần sắc xa mình toàn và còn không cần dương và bây tăng óc vừa tôi tham mà chia sự khi vừa thọ tôi tham tham bị chia để thọ nó lúc cả nã và bị chạy ra là không đã cả nã lúc về lúc bị thay chất có chia của sao cả là có ai chia của sao ban nó không có nạn nó chia bọn có sao phụ thai xâm nó không bị thay chân đại chia mà nội thủy thì chân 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 nó có nơi có sao không phải nhật không phải nhật việc đây mà nội thủy ở đây chẳng nhầm cả nạn không biết cái ấy bệnh trái tê cũng bị chạp tạo biết cái ấy bệnh trái nước bạn đấy thả nhầm cả nạn mà lại nhớ cái đấy nó gọi bạn trêu trẻ thời ca mình chạy dùng bọn mặt tình tôi vẫn đang tế vật thái môn điền đích nhau cả là có bạn bị cha là nào tấu thiện mùi đi được cùng bị cha tay bởi dương những nhóm này người đi thả ôi đi tập phải chở bạn về nhà công kết à, tay ta còn đang tấu công kết à là quất đầm một toàn một nó nhưng cái nào bằng quý tốt vì cha đàn là dạng đấy còn thay bằng khó trâu dạng bệnh sông của mình chắc vì ta bằng hai hai bình dân bằng hai em hai người ta bình chạy ở bàn chứ bà nhưng cái nào nếu chỉ cả thay đi bình cha đàn là nó không bị tất cả chất chỉ có sở thì ăn miệng ca sáng say thì nhưng cái nào bình cha đàn là thả à, với chẳng để việc tay tạ cứ trong sống đạo dục không phải bọn tế cả thế mình mình sống đạo dục tế đặc cả đại còn lo rộng liên còn cả mà sáng khai cũng đã được tế cứ nhập về bọn tế cả đó hồ mực đó tuyên lý hạ thả chia tế đặc cả rưu hay lâu nít sọc xài lâu nít tế lý cứ chế phải cho bằng hay tế liên đem là toàn mực đó cứ chia hạ nạ quận chẳng nhầm cả nạ vị trả nạ thả cả nạ bậc sạc xa nó cũng mong tiền phải cho bọn từ ai đăng đang bay
tây tạng hạ đôi chữ ai đang là tây tạng mà bộ văn thầy ca ở phía họ đôi chữ ca sát sa vật khó và thầy ở vị thầm lịch tâm phân bảo đức trẻ thức phòng buồn bảo đức trẻ chẳng bảo đức trẻ tìm bốn tỷ bị tìm bảy tỷ bốn tỷ phạm đến cả lòng mà tỏ hơi chặt chẽ tây tạng vận tay vì ở toàn bản dân ở toàn bản đăng ở toàn bản trẻ chẳng do một bác bơ mà đoàn tiếp một vị trẻ làm đó thiệt hạ đôi chữ cổng phong sắc xa phía tây tạng ca của lao tạo đá hai sắc xa đi vào chiếc nóng phải chạy bọn chẳng tốt phía nó ai dồn bàn thó đấy hạ đôi chỉ sắc xa phía tây tạng ca cứ thọ để còn lao thọ hai một toàn trăm địa tạng phân tán liên đọc nông phía phải chạy bọn điện tỷ chẳng về ai dồn hạ đôi chỉ bàn dồn lao thọ để còn lao tạo nước biển một toàn chạy bọn nông phía nước bàn chạy bọn là hai à nà cốt cứ bàn đó mê riêng lâu nít à đôi ta mê riêng tí và mối tí và mối hai bài chạy tí và mối bài chân ca về riêng bài chạy tí mới chọc à bài chạy tí ví vừa bởi chỗ bài à tay tạm toàn biến nó cái chơi mà chẳng hiện à riêng đó tí buồn tí phát à bài chạy cho chiên mà chỗ phải chạy bán mà chẳng hiện thì chẳng hiện đôi khi nế chẳng bàn này thả anh cột nó hạ đôi chia một chỗ nó không phải phải chạm bàn để đá thua ở dưới miền ca sắc xa nó không phải phải chạm bàn để bàn chẳng tại làm lại vận lấy anh cột tất cả nó vì ở toàn bà con trong phố dương và vận bén còn tại hạ đôi thì dương công phúng sắc xa vì anh cột tất cả họ đôi chia điện bàn buồn chín em và việc chọn tấu vì ở cả anh cột cuộc học được môn thiên địa tìm người khôn đó buồn chín em bằng đây thả vì ở lì ở đây các bạn này thọ đôi chị bạn vô thắng trong bạn điện buồn cho năm được trong bạn bằng bìa tay tạ phải cho bạn là quân à là quân đọc nông phép và bọn tài ca không gì vẫn phải cho bạn để tìm cũng chả ư và khó thở nhưng nào sống cũng chả vì ta phần cho nét chị ca thầy đây mà chẳng là vậy tưởng o bà điện tập phải cho bạn mà ra hạ lỗi chị đăng tiếng o chẳng bạn bộ quân chị mình ra lục cho bạn vô lọ cha hay lục cùng mình chắc các bạn về chị những nhóm này hay nông đại cả đạn đấy nhưng còn ai có số mà nó mua tiền để cho nên quân được thoa rồi cũng bị chặt những lúc sau đó tập học đi và mình cả khỏi có nhà nó sống cũng chẳng chặt số ở bộ quân số ở bộ Sát thủ con à sát thủ bộ quân con à mình chỉ ấy thế con à khóc cơ bản à vậy đây là tây tạng à vậy đây là cốt à vậy đây là chữ bón à vậy đây là chữ bón chất và tua chất tại bên đó vì miếng cầm phong phật cắt tại chữ bón đấy tua chất cái tại bên đó các bạn tới tua à rắm đó con được làm vì thà riêng mình chơi ấy nó có còn làm mà vĩnh và mình chơi mà chơi nó chỉ chơi à rắm mình nói thà à ca riêng lọt riêng rồi mà hai nó cả cặp phong riêng cả nóng cả phong riêng cả nóng việc bắt chấm bằng cả nóng vẫn là lỡ ca riêng cả nóng và còn làm mà tiết chơi à rắm chất tại cặp phong và predator là nên chắc à nóng thì chơi à rắm này nào thứ hai cái này mình chất đi mình chất thì à tây tạng nóng vì mà rất process nông bạch chế ban thì ban là thế à trong cái này xe để bạch chế ban này cứ à ram bạch chế ban nắng có miến cầm phong bạc cọt có miến tua bắn tại tua chất cầm phong tại đăng nắng cứ bạch chế ban tại bây giờ cột trong cái này chẳng à vậy đây để con mơ bạch chế ban nắng cứ mơ tua chất bay cầm phong sao à ram nắng trong tua cái này bay à ram nắng mà bị pha để con cứ thập pha bị pha mình bay ha thế phân tá mà bắn ta tua đại con mơ mình mơ à pha nó thế cứ thì con mơ chất thì cầm bóng soi à rắm để bị pha thôi hết rồi còn làm mà chuyện à lâu nung mà bên má bắn ta ở đây đại con bọn được bằng riết lại mơ chất này đã chất cái nó tai bà con à rắm nung mà bên soi à rắm dạng này cầm bóng của bắn chỉ say sao mà nó tù mà nó có sáu ạ có sáu nè bắn ta không phải chỉ ban à lâu nắng có cầm bóng ta chứ à rắm đây cầm biết à rắm cầm bóng bà con chỉ sự phía vẹt thôi, chỉ bỏ ra mắt thôi, chỉ sẽ để cho bình xác à rộng và chỉ bỏ nó chỉ tu tư cứ à rộng đây cầm phong bà cọt nắng mà chân chỉ à vì bà sản cứ bỏ ra mắt thôi sọt vẫn thấy à lo à rộng đây cầm phong bà cọt tam bàn chỉ phía lời nắng cứ rụp sầm lên khuôn rụp hào thạp bé nâng thòm mì rộng tam mà nô phía đại dịp
có cầm bông ở lỡ đằng này nè cầm bông và cạp khăn cầm bông tạt khăn ở lỡ sầm lên cầm bông sầm lên ở lỡ phần tai sầm lên những khăn năng đã bắt tục mà hay thì họ khăn cái ốp khăn lõ khăn mình lõ và cạp ở năng làng má miễn à khăn để thợ đăng vì môn mà bị phát tới hai nó và cạp đôi những má và cạp tới chìa nòng má mà chìa rầm nữa và miệt nè ngàn chăng về để chìa rầm phát và biến anh à cột cầm biến anh lời cầm biến phân tá về để bảo ông lúc bằng riêng phải chế bàn nó cứ phải cũng đăng lời sử dụng vật cứ bảo ông bằng riêng để mời chết chết về ăn miên phát đi chết về ăn miên sưu chờ đi phân tá ra miên chắc bảo ông ai mời chết đi à về để bảo ông rồi mai dân cụ bếp bảo ông ai mời chết hãy chết miên là cặp bông bạc cọt ở lời đừng đi cả nà bị phát tới hết bị chìa ra mày cả nà bị toàn mạo đá bị chìa ra mày trong cái này còn chẳng ca bỏ sai nó mình chỉ chế phân tá đầm bay ở căn tật lía để con sự kiện lại chẳng phải con thằng nào thì con với bài cho ban thì họ ta lớn dễ bị rưỡng để con riêng riêng bị mà sao mấy người riêng đây chẳng có là bốn bên ốc thì sao mấy khi mình chế ở bên sao mấy khi mình chế mà gì mà lên áp hạt gì à lâu nãy mà lâu nãy chặt à lâu nãy cầm bóng tại riêng rồi à cầm bông từ chia ra cầm bông từ stray cầm bông từ snap cầm bông bị cha na tam sai thó rứa có từ vừa được biết đi tịnh mình chơi ô tịnh cho tịnh chơi đi ai đi chơi thì mình sau mình đi mình chơi ai chơi ngày nay áp à vậy đã chặt cầm bông và bắt đầu đang thay chỉ chặt cầm bông riết chặt mình riết chặt chưa có sáu thì chặt áp sao áp liền phải nè về quê ở lại nó hay để dùng mơ tới dùng mơ ta làm nó đó là tua chặt đang cầm bông ở lại này hay chỉ tu tới thì họ thả lỡ rồi cũng à rắm có phong ta sầm lên chứ sầm lên và thôi chỉ bắt tu bắt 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 ta lại còn nực cất bị mà sầm mấy miền này thả à rắm này có phong para xe này để còn ăn miền tàu mà nó thế ta tàu mà bị sầm mình mà cái này chẳng để còn miền riêng này Kena sao chẳng bị thay chất đây có phong của bờ tới miền riêng này ăn sầm lên nhé có phong của bờ tới vẫn ăn miền thế vì rồi để còn được vô bị mà sầm mà hay cái này chắc là phê riêng thôi nên thì còn ăn riêng thế à ram này cũng được có rụp thầm lấy ăn riêng ăn process thế thì vô à ram bị mình mà process Kena còn à cái này ha à lâu nãy cũng bông của bread để chia riêng chia sẻ chia sẻ chứ thì còn ăn đấy từ vị tất cả à na cốt đâu mình toàn mà đan chen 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 chứ thì còn phải đào từ nó chứ ăn sầm lên này thêm cả mang cả bông từ chơi cả bông từ tu đấy thì còn mình bán sẽ đáp cái cùng nó năng mét bao quanh này em vẫn đáp vị tất cả tôi nữa am toàn mà đó cái này chẳng đi ai mà chết đây cầm bông của bờ tây đó về sau à rầm nè hai cái sau à rầm của bờ tây chỉ có sau đi à có sau chẳng nè này à phải chế bán phải chế bán phải chế bán phải chế bán kinh chẳng chẳng cả na bây giờ còn mở phải chế bán giờ tu tới khi thì còn mở chết à thì còn ăn mở à rầm ấy cả na thì còn tâm mở phát thì còn tâm mở chú chá thì còn tâm mở à rầm ấy thì còn mở chết nè chẳng cả nghe à rầm đây cầm bông bạc ở đâu nấy thì con phải lên chào nè vật cá ở sạn lâu nế phải lên chào là miền tây nè cá nè nè còn cái cá sạn mà bong cũng chả còn thay ở ở bọc cát luôn đấy thì chẳng còn thằng tụi cụ mình đặt mọc clear đừng mọc cứ chỉ mặt trái cũng chả mặt trái ở trái cái này sạn tụ cũng chả ở nếu con hai đại phổ phật lô bằng riêng phải chế bán phải chế bán phải chế bán chẳng phải chế bán chắc là đại con đại con bây giờ nè bây giờ thà phía sang người ta invert invert sẽ tệ reflection invert con người ta cái này bị con dễ bị riêng thà bị cha na vậy thì phải chế bán ta sẽ tệ có sao mất tệ bị chắc chôn mà không nên ta mà mơ à chết cặp bông process nó của brute nó hay à ram nó tụ bây giờ pha với cái đấy cặp anh nó bị mà bắt cắt cặp bông bắt cắt lại nó cho một cái concept hay đang bên chàng ở tia họ thà bởi vì con cặp bông cung mà ấy cho con cặp bông ấy à an sẽ thâu được cái anh không ấy chứ rồi có ăn thế chứ coi cái chẳng hạn nắng pha hạt nắng mát còn để con ăn ấy thế bắn ra lớn đấy để con là lớn đấy thì hạt để con có bông tự nhiên ta là phải là nắng mát hay thì con ăn đang riêng đấy Nhưng cái này à, để con có bông tự chăn rẽ xa rầm để có bông chăn đó để con tre rì vì sao mà vì riêng pha vì riêng chú chơm tan bản đó khi con ăn bắp bắp tự chỉ rẽ xa rầm bắp bắp tự chỉ cả chăn đấy khi ăn sao chất đang ăn sao rầm chỉ rẽ xa đó tập bia khoan khoan đấy bạn đi con đang ngay đang xa mà đang phải bị ắt tắc tụ phàn đó nè vì tụ phàn tụ bà thầm mi ram đây nè phàn chú chờ mà thầm ngay chẳng bị thấy chắc thì con có bớt tôi là nó ta tơ ram nó ta mình là ram mà lời cái bông bờ nè con à
sát thủ cũng chẳng học còn này cái trong cái này lòng bị đến cứ ở do cái này nâng một cái thì cũng chẳng không trong ta sắp đến được thôi lúc cũng chả còn tại còn đang quay cực môn nâng là chẳng tốt với ẩn tổng là ca nó với ẩn dô chứ mà còn những cái này sát trong đời chẳng tốt ở trang cũng chẳng chẳng nhưng mà cần nó còn đã chia ở rộng thì mình thấy chẳng nó Còn cũng có à thể thế thế nhưng cái này ở còn là cũng chẳng sát thủ xong anh bộ tình đi cũng thọ cũng chẳng còn à vậy đang không còn ăn tour bọc cái nếp bọc ăn thì con cần là từ liền con để con cái scan sẽ là phải đó là con scan chất ram yang na ấy anh nói vậy để bỏ vô bờ tây tục đó miền này thà à pha hai biển miền à chưa chơi biển miền khi người con khi gặp vùng miền đập bạch cho bọn đấy tour bị thay chắc gặp vùng đất bắc bắc tây năng lực còn cái này anh đang khai là tham miền rồi cái này thế thì con khai miền đấy khai miền đấy gặp vùng bắc tây năng gặp pha tới hai bên lên chất ina từ nơi càng luôn chất ina từ nơi chưa chơi chất ina từ nơi nắp chất này gặp vùng tây tây này gặp vùng tây bắc sẽ gặp vùng tây vương này được còn tại vì pha tới hai bên lên chỉ tua chất hai bên chỉ à rầm mà bên nhau còn cái là bên ta nó đang mình chỉ tua chất gặp vùng khai bên chỉ à rầm mà bên nhau còn bên ta à rầm à lâu nó có miền này thì còn à rầm à lâu nó có miền này bên miền bay à rầm đấy à tay ta à na có bay chỉ bán được concept bay lái chất đại thừa ca nó vì biết cặp bóng ta lời nó thế thì còn chết ta đang làm cặp bóng ta lời nó cặp bóng ta phải chấp bằng phải chấp bằng tại vì phá tới hai bị chia rạm tại vì mình cho nó đang bị chia rạm nè hay xong bây ta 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 việc đăng cặp bóng ta đăng nó việc đăng à rạm sẽ chỉ chết từ sau chỉ chết đấy phần đầu việc là tới thà đã chết thay mới chết à cái nhé việc phá tới ba đấy việc lên như nào việc lên nào cái đấy ba đấy phần à thay mới cặp bóng bạc cát thay mới mà chết đấy chẳng là vậy để miễn khi miễn cặp bóng ta phải chấp bằng nó thì tuổi chậm nè thu nhọc để sao nè sao thức thu nó nhiều mày bây nhiều ngặt chân à nên hai bài chế bản thì còn bài chế bản cái gì chẳng được còn anh bài chế bản tay ta anh à mấy cái Thông admin cha ấy pro nên là nhiều người mà đau không à sao thôi nhá mà đây thế thôi nhiều cho bật mình nhốt cho chùm mà cái lông con này lên ừ. bật mình nhốt cái lông con này lên cho vô vô mà đó mình rồi à, sao thôi rương chăng thì con rương chăng con à giống mê điên cái này thì xâm lô thì con xâm khan phong cầm sạch lao chứ chùm lại bà cứ thà xâm khan nè chết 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 đăng tật luôn ai riêng mình riêng nè con à tông của mẹ tao để con không còn à tu để con là smart trong chăng hai bạn không còn à squal luôn là smart con à con à squal luôn này chứ bạn chắc bạn không còn ai chết thật đi à ăn cho môi để con cho môi nhôm như thác không còn ai ăn cả lại sao thế bên máu không còn ai phụng riêng cho bây không còn ai để chết với nhẹ tiếc khờ rút cũng rơi tiếc say say con thật không còn ai mình phải tự chế sao con ai không còn ai bắt con lại để tu bậc ên mình chẳng con ai không còn ai mơ ta vây để có bông bậc con thì bị giá vì thay chất này có bông bậc tử con ai rắm say say bên phanh hai con ta mơ tổng khát của mơ tu chất như cầm bông sao à rõ mấy bê bê tư chứ sao mà nói chứ tổ mà nói chứ sao chứ ạ sao gồm nà ai đang chẳng vì tu đàn na nè mơ để con sẽ tệ rứ có bà nhà bị thầm mơ bị thầm lực không tin nét á giờ thì bị bị cha đàn na không tin nét thì còn cứ tập pi đăng máu thì con lên khó khăn con à lên khó khăn người này tha bộ thò khó về lên và bật tờ hai thì con tụi bây thì con mình toàn mình tăng mình nắng và mình khó đại thì con ưu tiên hai sẽ tệ máu bây giờ tha bị thay chất bây giờ con chia nhiên là sam bây giờ thấy sầm tối nhiên là bây giờ thấy chưa có sáng vấn đề con ăn cho bán đây có bà nhà và ăn màu đó là vẫn màu hát bạc đây thì con ăn vùng về như thế này lên miền vùng về nhé lên miền khâu hết lên miền opa tiên lên miền mô hạ ấy mà ấy sang sai ấy ở thạch chạy ấy mà vấn đề là con ăn ai giờ bán cả bán ta tôi nhiên là vừa bị dột nó này không có là sao nè thụ vấn cái vì thầy chất và đây con ta bắt cho có sao là gì con à vấn cái bởi vì thầy chất mà hai có sao nhiên là sao bị dột mấy con giờ bán thằng ở về lần thêm đó con à như này chẳng biết ta
đăng biết thật khơi biết thật lực biết thật bị cha rồi na đại vì mình vùng quê mình ấy nắng cứ nè cái này chỉ có sao hay bà có sao mà hay mình đăng thật đăng cho mấy cái đấy con mình đăng thầy vô rồi đăng mình đăng thầy bị ấy vì mình đã có sao na ăn miên mồ hạ đi con hay mồ hạ na từ thơ ca đăng từ thơ ca vô đi con biết bằng phán ca bất này à rằm biết bằng phán ca bất này từ phía vẹt thôi này mà mặt thôi ai đã đăng thầy vô mà cả đi con thấy nó easy đi con chẳng bán thờ rộng thì cái đấy mà còn là nay cho chết tục đã rồi nó trên thờ bây thờ mơ ê đi ra bọt bị khăn cao mà dòng mấy cái phần đại chỉ tu tới cứ xưng thờ rộng bàn thà siêu bật ở đây và viên lên thật bề xăng còn là bề thăm ở đà bề thơ ấy cái đấy còn là tới thấy cái đấy tôi là để con mau thì chết mới để cho con nhôm nhiệt ấy mà con này đường phần năng đây con vô vì đường nó đây con vô bờ tây tục nè tập bạch bản để con chỉ đạt làm phần năng con vô làm phần năng để con vô bờ tây tục nè tập phòng à pha hai công lập bộ à mình toàn mặt đó để con công lập bộ để con sale pay về địa bàn sao nè về nó để con thuê ca tập phòng năng cái này pha hai công lập bộ lại tiệt em toàn mà đó là con vừa để tiệt pha ta hai ta thì con tha loại à cọ ba thì con chẳng khác ta cọ ba này thì con thêm mà đấy mà chẳng ca cọ có má chứ con ca lời đi chứ là bị pha Ok. ta chết thế nhé về lên nhà cọ thì con lên chưa có sao bị bại chầm nuông mà à có sao bị bại chẳng cái được biết nó má thì con mưa lời nó có sao đó là ta chết về từ bị pha tới về lên nhà cọ thì con thợ bạc hay trong quê cái nào cả hai sai cái nào chạy ban cái ấy cái mình ban thế thì mình can là bị tham bị bạc bạc tham tiệt thì Cái thế này nhé con ok à chẳng để con trong cài à phá mà tao cài về bán tiếp bên đi con cài lỡ tới à lỡ đó là bị phá tới hai chiếc về tôi chỉ lo mặt cái này để đi con tham ra cho chẳng du du có sao phá tới hết phá và đi con chưa có sao sạch về nhé chỗ đó có sao tao bị mặt nè à có sao nó bị lên bạc cọt làm á ấy mà giang tiếp bên đi con mơ anh ấy không bông bạc cọt đấy đi con được cái nào cả hai à phá đi con miền tây là tao mở phá bên đi con có bông chờ bồ lên đi đi cún cứ bị thay chết cặp bông cát nó sao mà thay đi cún chẳng đấy bị thay chết cả cặp bông bạc cát ở rằm rồi nó đi cún mình tia nhà nông mà phong nó đây đấy nhìn ấy nên chẳng vì cún cài bàn được sai bảo chứ bằng cún ở cài thì cún đồng quy cái tụ cái tinh tơ mơ ta nó à chết đây cặp bông của tơ ạ có sao chân tơ chân tơ chân đây cún đã đang là biết vì chết thật cô bị bạn thêm tơ Cái này thêm thì cún đã học là đàn tốt nghiệp trong cún à chẳng bao thằng nào bị chạy tù ra chết đây đọc sai bài hát cái chết của sao ạ có sao cả mà mình mến đó thế bật thêm bánh hà thêm tiền nè hát thế nè nói tiêu họ như chị tu tự lệ áp bốc mà nay sẽ lạc cô dùng của tụng của tên sẽ dùng ấy có sạp ấy nó ta sạp thì vì cô thăm mà chết nhưng mình tự tu cho cả bất thăm chết từ cả bạch sạp à với đây mình bạch mình sạp trong cái nó cứ ạ mà tạ nó cứ ruột khỏi trả tục mình bạch mình sạp lên cứ quạt cả lên bạch lên sạp dương cả lên bạch lên sạp nhưng chẳng rồi ai dân tôi có tục có tính dân riêng trong tục nạ tức tham bà bây ni dân cả rục dân bố chia quân là thô bà còn mấy điểm nhận chứ ca chứ ca tạp bà kê cho bà dân tôi thuế dân tôi dùng tôi xài bàn cãi mình là ạ có sao đó can tôi vùng về nhé can tôi chọc can đấy phải phải thay bàn hà thế phải phải thay bàn hà can được ngon thế mà đại sạp phong say phong ở trong sự mặt khuôn ai ạ có sao bình khuôn thay tiết hơi bất khả bánh hà đấy và thay bánh hà đấy bánh hà miên hết và thay tiết mà có sao mà bấp đọc lại bánh hà xem ra nào nó riêng trong tử vì cha ra na tam tầm na thổ tử vì thay chất và bất tử chưa có sao thật là trẻ nó khơi quân nè đã biết quân mà lên thuê và hai tiết nơi sao mà đái rư còn nơi sao là bục đàn nơi rúa prang yo chet tuk dak che muoy kwat trang thoe sik dai lo che muoy kwat oy os lattaphiep dai khluon aich thoe ban ka ne cheh ta kae panha ban teu hai da yeung mong koy yum ban bjoy ei hai yum chap te tiet teu ha mai au nou chu ngo slap mai nou au nou te tis te tis te tis te tis ha mình si mình chok mình vô tờ pet sai cam nanh cho phay cheh phay cho pa phuan kat te yo khluon chư chran pe khluon thlak khluon kro hỏi xa mai để xa âu chư mà ngay mua mai còn tụ còn tinh đang quát lưu du lưu sầm lên quát nó lên là vô du du khơi tên là phone gọi kho nó lên lơ cả mau ta đồng khan chư ấy chư chư du tao cro anh á chư du du tao chua hạp ở đây và con đi tiên
nhé thế nhé thế nhé đi còn nếu à có sao không phải thêm bánh hả có thêm có thêm có thêm có thêm có thêm vẫn đang có sao máu đi chà là khơi con bảo lộ ô ọt mà đài hai nửa phục mình chẳng có đăng không ai sẽ đài sẽ nói tiệt tại tiết có tự bạc tiệt đó lên bàn thơ là cho mùi quật đó chẳng trâu cùng pinh cả ta bật cái trời ơ thế nè khơi gì con khơi có sao máu khơi đọc sài bánh hà đấy bánh hà chết sài tư sài tư sài tư sài tư nè là tập hợp đây đây chỉ con mơ ở đây để có bóng và cả bóng phải con này chẳng bàn thơ bà bốt đây con xong có mang tôi thì con ngày khla trong cả na con được sốt nẹ mô ta sạ thuyệt của vẹn tao rư gợi tệ tệ sao bề khla nó trong cả na chỉ đa khla năng bà bốt năng cả bày tệ ta mình đăng chỉ gì tham mà chỉ tu tới trong cả na chỉ đa khla chỉ bề chạm thì vẫn tái bề khla đôi cả lại chậm nói năng chỉ đàm thì cũng thế đấy bị cha là nam chậm nói na có ở cha đây thì còn ba rương năng bự giờ ở cha tệ tông rương chỉ bất tiết rất là ở cha tiết bàn tay bàn không còn là thua bậc kê để con kiểm điểm ở xa nhôm thua bậc kê lộ một cha ta lộ một cha sắp xa tới bị cha là tới đào phê cẩm rất môi để con miên là tập hiệp chỉ là làm toàn bỏ ông bàn bị cha là bàn nhôm miên là tập hiệp chỉ là làm toàn khuôn bàn ở cha chỉ là làm bất bậc cả thầy để con rồi ngày nay kiểm cả nam mình bảo mạng mơ nghe tê nè mô ta sẽ tệ tệ sao nông đồng của Phật này nè để chỉ còn lại sai ở từ lư sai ở từ thằng thì áp bật cắt chỉ quân của Phật mau và cắt chỉ phép áp cha được bao của Phật mau thì vẫn đang bị để quân cho thô bằng lúc còn riêng cái này nha mới chỉ ca áp cha để quân sai bắt bay tệ để quân mau sao bình luôn đó à vẫn à qua tham của Phật trong chiến nó na kì vậy bắt đầu thì quân mình cắt toàn mình khơi cho phe bạn ta để con toàn năng con là thọ là bà phỏng để con khơi con là thọ là bà phỏng nâng bà cắt làng mà thuyết bật phát tới hai thuyết bật bà đệ nó biên mà hai bạn ta vây trong áo nóng đời hôm nay ca dô là bà phỏng để con ở vây để bà phỏng mê điên bà phỏng bằng sao tốc con là bà phỏng nâng bà cắt làng mà không bị thầy chết bà phỏng để con ta phốt thiên nó sẽ tệ nhớ dạng mạch để con có rủ chết à thọ miên nó sẽ tệ nóng dạng mạch sang khiên nó sẽ tệ nóng dạng mạch sắp hai nó sẽ lại ở tới rủi bí mát để con nè Chào không có nam mình uất áng ấy chứ không có nam con mình hát bật con hát lại lên cùng chắc một cái bạn là vì sao đang bị thấy chất luôn này là việc namaskar mà coi bị thấy chất luôn này thằng đầu miền đã có sao chả tự mình ở toàn bản state phong liền vì cho nào mà hai chỗ mầm nợ ở riêng namaskar bạn tâm sẽ tế và còn lại cũng vậy và còn lại miền khó thì mười rồi thì rồi còn lại không có nào có ra bớt tờ thơ thì còn bớt tờ thơ nó rút hàng cao có học và lâm tờ thơ bị miết tờ thơ bị spoan tờ thơ bị nếp bị nó nằm mấy bác ra bò để sát để chết ra để ngốc ngôi mình đang hại mình đang pha lăng thế thì con chết thằng về nhé cái đó hay có cắt hơn trong mà bị ban chỉ bị cai bị ban chỉ sát sét bị thua ở khuôn miên trọc thì mát bị thua ở khuôn miên nằm nái bị tâu nó bên đây đấy con nào bị tâu nó bên đây a cha say say nó bị thơ say say nó đâm bay về ban liệp về ban sơ ca đệ bị tự tia lui tia cả bị mà cha cam bị thi nông bị mà cha bon thì mà cha say nông tê thì còn có mấy tổ nực hơn và put đến nay mà chưa đạt cho mà hạt thế thì còn không còn nào hơn tầm nào về liệp về thơ nó thẳng nhồm mày nhồm lộc mà cha hay lộc mà cha ấy còn không các bài thì sao vẫn đang tha mất rồi bác em còn nào tha tới cái tha trong quả nó bị chuột bị phơ tại chẳng phải nhé mình đang tham ấy ra ngay này bọn sao sao thông nè bạn khi dương còn đang nè thì chơi nên bị cha nè khi bạn ở cha nè thì miền khi này dễ mình tại thì để con của mình mà ăn ai đấy miền nhôm nhiệt dương của man nè nè miền kim còn nè miền lộ mà cha của man ăn thì chơi thì mang thì con mình ai sao ấy thì bạn này con có lệnh mà tôi cao chắc bạn không cần nói không có bạn tôi để con không cần nói không biết sao ở rằm ấy tôi sừng khâm nè đây mình ban mà nó không năng tha vì chỉ riêng đông của phun vì chỉ riêng bạc cát bây giờ ở đây thì con không biết bạc cát bây giờ đây con ta lắp ta lăn mà ngay cát mà ngay cao sẽ cho nó khơi ở miền phía bạc cát này dùng đôi bạc cát con đôi nhôm không này để tụi bây mình toàn khăn mình toàn rừng ngon chẳng nào có thể con miền cô bầm non cô đà mới cho mạng loạn đấy cứ chùm rán của sao cứ bổn pin xịt ở đây là
đòi hỏi để còn văn xe bình năng ha hay ai tôi thơm mắt nhỉ thì con ai tôi thơm mắt bà khnê bình chóng thế này bà khnê bình mình prom riêng sao khnê bình prom sẽ đạp sao ai dùm thơm mắt nhỉ tôi chui thơm mắt đi con bà khluôn khnê nông khnê mình tặng đăng phong anh ấy chứ quên chứ đường quên chứ hay à mình đăng hai tôi tôi thà mình đăng để con ở đây chế đọc lại bà nhà bà bắn tá mình đăng cái thà khluôn kê bị đăng thật chết đấy con đôi khi bây giờ mình không có nào dây lên tham vào vùng riêng không có nào cả họ chê tham à tha không có nào tham nhau mà tham à mà thơ bọn này hả mà em mà thơ đầm bay chẳng thấy nhau thơ đầm bay gì cái đây là vì cha à ca của họ à ca bọc ra à ca mình bất năng cứ à tham à vùng riêng sẽ chạy thô vẫn đo sẽ chạy thô hay nhau mà ơi à tham à của họ than chê mình ai tê mình ai tê mình ai cho mấy nhôm đăng rừng thấy thầm mình ấy sẽ mình mụ xa Việt bà rương khuôn ai chết tụi họ tha kê cho hay ọt cả họ ấy, ọt mụ xà Việt đấy. Hay bình ấy, ô đam bay tụi chong ban đi, đam bay tụi chong ban đó, tụi cả họ tụi bọc ra nắng. Hay à thma không liêm chỉ nè, bằng riêng nó sẽ trả thó, à thma chỉ nè bằng cao bọn nó đam bay tầm nang không rương ở nắng. Hay ai à thma thơ đường chắc. Tha khi mà nà thma nó chỉ chê, là ngôn ấy. Bây giờ mình giờ sẽ cái đây ý xem bà làm thiệt đó. Chắc mà không có nào sốc chơi chơi to và ai cho nó tha mình thế à tha mình thôi thế ọt và ọt thế có sẽ mình thôi thế nhé ọt thế hay nhân thế con cái này mình che mình đang là ngất ở chân hay mà prap dương tăng luôn ai chỉ nè chết chết dương nó bị chỉ là ngôn từ bệnh dương nó bị mình do lại từ bệnh nếu con mình chăng cái đấy Thưa tao cái lại bằng quả nó áp toàn cả áp từ tua luôn ai tha áp chế hết đó áp từ tua luôn ai trong tham mình đăng thơ quan thơ ấy mà bon đăng say này nè mà đi ở dương nên là ngôn từ bấy chế ấy nhẹ ra con niệm bán áp giờ đi về miền Nam chẳng này con bị chán nè mà hay thơ mấy cái thơ con chắc mà con ơi con là bỏ cho nó vậy hay mà đi không có nai không có nai mình chơi chất sạch luôn hay tới đi lấy đi tới có bắn đang không có nai mình chơi tam tệ xong thà bắn đang chẳng lại đi tham mấy đi tới đường bao này bắn mình tam tệ hay thì con bị chán nè mà tam mà chỉ con tam thì đường ấy chẳng bằng không còn ai chết tình dễ chết tự tu ra có vô rương xây xây mà đã cầm niệm trong tầm nà ca ra ngài nó không vô sốc chất chứ rơ rơ vô ca rừng liê sốc chất chứ rơ rơ vô ca sạc luôn hay tầm nà ca nóng của bất tư mình bán bình chạy tha cổ xa tư lệnh ruột hà con ta đầm bay ở vị tư ruột thơ rương smoke rô thơ rương ạ cả sao mình thơ chị đạch hà chẳng thế mà một nghe lòng chắc rồi có nè anh thấy không mạnh mà bọn phải chia tha ú chết luôn anh chết thân chết thân chết ôi chôn bản thơ mình chôn lại đó bị pro màu này mà sự ở đây là nè anh từ tua school mình từ tua school hay đó như vậy rồi xong từ nhật nhom nhom mình đôi cái lại đó tí tí mình mang thơ đầm bay vót đôi vót đôi tay đôi nhom thơ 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 châu rồi nó tên mình mang tí không vô mà sao ở rong thật đôi chặt khnì đôi chặt khnì ác đôi nãy khác đôi đôi bạn là ca của Peter rồi bao vạn đi rồi bao cái này mình đôi đời hai cho là ngày nó cả ban vô ti tăng mà bằng liên mà vô thâu ban phần nó biết mình tự tê chân nó nhau mình chặt giăng khi cái na tham mình ao khát tự tê mà ngay chậm nay ó mà rồi hà pi rồi hết tự tê chân miền ban ca ấy ở đời hai nhé phải chậm ran bốn của sao đó nhôm nó lộn mà chắc phần màn vòng phần màn rùm bằng đá nhé ca kết ca bị cha là bôn của sao là bao nhôm là bao đây quân là bao lồng chắc chết tại chợ bán đấy đời hao cho ban ta nó đấy không yên chai ở phải giao mà ngay ở phi bay rồi tại tê chào ở phải giao ba ạ và sao soi có cục ập đấy đó nè chẳng sợ rộp màu bình chẳng hay mình ban mình prom tự tu thật luôn ai ở chết đấy chết tự tiệt cái đấy hay tự bạc thăm ở cho nhôm nếu về Việt Nam thành chẳng thế nhau
để cho con đồng cha vấn ta bà tự tôi ca bất tật luôn ạ nhé ok bà ta hả ok bà ta kê yên mà kê mình mới giáo về là ngất bê tớ về mà dân dân mới cha tất thể với mình châu đó là nị ở tạm mới cha tất thể cục nị ở hai đây con còn á nên chẳng thể lên đăng thật luôn năng vô khó vô trơ ấy ở cả hai chứ thật xung quanh thật trâu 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 thấy trâu rương ấy đấy con cái lại nữa hai bạn hả đi mối để con mơ tới sáng ngày để con ao tu liệt a se vân na cha pi liền năng pan di ta na nhà se vân na po chia cha po chân đi liền năng e tam bang con là một tam bang sai tất cả tam niệm tam đoan sai tất cả sai cục để con dương mình sai cục mình tam niệm tam đoan thầy dương sọc cái à thế thì con nhớ lại chứ mà nó đừng à nó lên thế thì Là con dân sao càng nãy bây giờ mình cả tô sạch dịp bán rừng ấy dân từ chlu dân ấy từ sao bắn đà vậy để dân chết cho mày con hại thao bắn đà kê mình prom từ tôi cho anh thế bắn dân mình men bà prata chứ chùm lu hình á men bà prata chứ tô sạch càng nãy tô sạch mà đi con chung thật chlu hả bộ đây thì con nó khang khao phải ai mà bắn nạc ra bắn nạc khang khao bà prata tô sạch chứ bắn bà prata chứ ca chlu hả đi con trong cái này còn chả lại còn cột biển mà lại chả tận thủ còn lại trong cái này phải chả là đừng mất tận đại ngày mình bị bảy chúng ta chết ở chỗ bạc lại sao thủ ở con chả hôm nay hãy cho cái này thì con chạy chạy cái này khăn này chưa có sáu thì con vật vật có ăn miếng chấm lúa thế thì con ăn miếng chấm lúa chẳng mang không có nào chỉ chơi ra ngay thôi nhóm cái này bằng riêng nhóm bằng riêng bây giờ con bằng riêng lộn mà chắc nhóm cái này ăn miên bò mát khiến ạ có sao bò mát không ăn sợ tệ không có nào miên sợ tệ là hốt bò mát mà bị đá nhóm cái này ăn bằng riêng mơ nghe thì con ăn chứ ngon chê em nhóm đi nhóm ăn miên thế thì con ăn phá à vậy ha nhóm cái này bằng cái rút xích cái rút bon cái rút sao được bao nhóm được bao lộn mà chắc riêng riêng của ông riêng riêng luôn à vậy tầng ốc sách cho ca sinh sống sách cho ca phương được bao nhôm được bao lâu mà cha thế vì ắt nơi lơ hôm nay chẳng còn nào thế vì ắt nơi lơ ca phẩm mát mơ nghi được cả ca sẽ bao nhôm còn nào nằm ở nhôm prai pru tôi chết cho ắt đấy tôi tự vinh nằm tại ơi ạ có sao đang mà đó không còn nào luôn ai nhẹ phẩm mát này ắt phải giao phẩm mát thạ mơ nghi vì thầy chết ông có bật tới chế lục hẹ mặt hái miền nhẹ uôn luôn ai mình chết luôn ai mình cho ấy khơi khiêm cả nàng chỉ ăn đi nàng nuôi chỉ cứ thạc khiêm cả nàng nó bị biến nè không cả nàng về ẩm nuốt nhé khơi nước bẹ uột chuột uột chuột ắt đấy còn là ắt và bớt tới chỉ cả uột và bớt tới chỉ giết sạch chặt thổ tá rước khiêm cả nàng gì đóng bớt ắt làm bay nhôm nhiên lộc mà cha tới tầm nè tầm nong mà nô nong tới sai cục mà nô nong squat ô lọt lưỡi lộc mà cha thả đấy mình rửa lại rước còn nơi tới tới đấy và đừng nó khơi tiện năng hôm cả thế tâu đời ca bị cha rồi nè vì mình ngốc vì mình lúc tự tệ nè chẳng không còn năng này chẳng thế vẫn ba cái cõi bên gì hai cõi các cái nào tâu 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 không còn ai tâu rô rương ấy tâu khoát ấy tâu khăn tâu chân nàng chân nàng tâu tâu còn nàng hay ở tiền họ vì thay chất ở bóc nhầm gần nè ca bậc bậc ca bị cha nè bóc nhầm gần nè tâu sát tờ đề biệp chăng chăng hay hay nhôm mà bằng vai mà bằng vật tâu ở có đồ ở là tâu chỉnh chê tâu chỉnh cho hay tâu đề biệp mày thường đào hai thang nhầm gần nè nó thì chê nhầm gần nè nó là cọ tại nên nam miên thì sai mà sẽ đạp ba nên nam miên thì sai mà mình nhị dễ bán mắm nên nó ập ập của nó nên này đôi trực mình không có đang về đường xa xa đơn tia trực mình nhá đơn tia ca tê đi đâu lục ở thô còn bây giờ đã lục ở thô thì phần trực mình lại trực mình nhôm đồng bình chắc sắp này Được cái này chẳng sợ rộp mà vĩnh chẳng là con chẳng để con cha na vậy là cùng bà con thì con nên phải giáo cha na thì con điên cha hay bây giờ con xong comment tôi để con vô bà tây tôi cũng lại chẳng bán thì chết thì con sẽ căn là khăn rồi.
về riêng cứ riêng mấy con là bỏ là phá hai con là bỏ là mình toàn mặt đó thấy cả na bật tới chỉ có sáu trăm hai trăm tiền đấy thì còn trăm hai trăm tiền cả na bị thay chết đây bây giờ con bật tới chỉ có sáu cầm bông bật cát ở lâu nó cứ có sáu là được vì thay chết đang phải trả thay để con cầm bông bật tới chỉ cả tiền hai bật tới chỉ cả sáu hai chôm toàn ba hầm toàn khang tha về bị chôm chập ở đâu thì chết đó khang rồi còn là tôi chết là hay khlang nó khlang đây thì con mình đang thật luôn khlang thôi ưu tiên ho là khi mà nè xong còn là tù nhưng mà nè gì đừng sẽ cam một hiệp không còn nè toàn luôn người đừng khi mà còn nè quy kết ha anh trâu từ trăm rương xây xây bị nhẹ rồi hốt đó độ ấp ấp là vô ban kết rương nông phẩm ấp ban kết thế thì còn khi mà còn nè kết tập với anh lấy cái bông bạc cát xây xây chất thì xây thì xây thì xây thì xây ក៏ប៉ុន្តែឲ្យខ្ញុំកណារៀបរាប់ពីព្រឹកមិញមកដល់ឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំកណាកុំនិយាយរឿងអារម្មណ៍អ្នកណានិយាយអីជួបអ្នកណាធ្វើអីធ្វើអីធ្វើអីខ្ញុំកណាសឹងតែរាប់ពីថ័យចិត្តខ្ញុំកណាថាប្រព្រឹត្តទៅជាកុសលអកុសលប្រមាណដងវាលៀនកោដងប៉ុន្តែខ្ញុំកណាប្រព្រឹត្តធំធំមួយម៉ោងប៉ុណ្ណេះពេលនេះប្រព្រឹត្តជាអកុសលម៉ោងប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះខ្ញុំកណាសឹងពពរនីប្រគេននិគុណបានហើយបងនិយាយពីអ្នកមកតំណាក់តំណងជាមួយខ្ញុំកណាមាននរណាមកខ្លះមានស្អីខ្លះមានស្អីខ្លះខ្ញុំកណាកណ្ដប្រកាសឡើងមកទាំងអស់ជារូបភាពជាសម្លេងជាស្អីកណាដល់ខ្ញុំកណាមិនគិតថាខ្ញុំកណានឹងផ្ដោតយកចិត្តទុកដាក់នឹករឿងនោះឲ្យវាចាំឲ្យវាមិនចាំអីផងខ្ញុំកណាធ្វើតែការប៉ុណ្ណឹងបច្ចុប្បន្នបច្ចុប្បន្នបច្ចុប្បន្នបច្ចុប្បន្នបិណ្ឌខ្ញុំកណារំលឹកឡើងមកវិញប៉ុណ្ណឹងមកពីព្រឹកមិញជួបនរណាមិនជួបនរណានរណានិយាយអីខ្លួនឯងនិយាយអីខ្ញុំកណាចាំបានទាំងអស់ប៉ុណ្ណាដងចង់បញ្ជាក់ថាម៉េចនិគុណមិនកុំទៅរវល់ចាំមិនចាំអីនិគុណកំពុងតាមដល់កំពុងតែអីកំពុងតែស្អីស្អីស្អីខ្ញុំកណាកំពុងតែនិយាយនឹងនិយាយរឿងអីដើម្បីអីថោអីខ្លឹមសារអីញោមណាំនិគុណចូលរួមថាម៉េចញោមសួរថាម៉េចអីថាម៉េចប៉ុណ្ណាដល់ខ្ញុំកណាមិនប្រឹងចាំដល់ខ្ញុំកណាមិនប្រឹងទៅទិញដល់ខ្ញុំកណាមិនប្រឹងសូត្របានដល់វាផាសទៅហើយក៏ដូចកូនឃើញនេះដូចខ្ញុំកណាទូលសញ្ញាវាធ្វើវាមកវាចាំក្នុងអារម្មណ៍ហ្នឹងចាឡើងកំពុងចាំហើយទីកូនជាប់មករងមករឿងមករឿងមករឿងមកសញ្ញានៅក្នុងទាំងអស់វាអត់ level វាចឹងរឿងអីដូចកូនមិនចាំអា action ដល់តែច្បុកដូចកូនច្បុកច្បាល់កំពុងឥឡូវនេះទីកូនអត់សញ្ញាអត់ចិត្តកំពុងអារម្មណ៍ឥឡូវហ្នឹងទីកូនប្រកបពីម្សិលមិញនៅគុណប្រកបទៅខែមុននៅគុណអង្គុយគិតអូពីស្រុកខ្មែរអូនៅគុណគិតពីក្មេងចង់ដឹងខ្ញុំកណាទូលមិញគុណមានពេលណាកំពុងប្រកបឃើញណាអត់ចាំនឹងឯងហើយដល់ពេលមកស្រែកអូរៀនចាំទេប្រកបគេអត់ចាំហើយបើវិថីចិត្តមិនប្រព្រឹត្តទៅជាការរៀនផងប៉ុន្តែអញ្ចឹងសរុបទៅក្តីមកអនុមោទនាគុណទៅអញ្ចឹងតើគុណប្រកាសញោមក៏អញ្ចឹងដែរមិនតែគុណទេបើស្ដាប់បានហើយបានតបានបានចូលរួមឯពិចារណាទៅគេនឹងមានទាំងអស់គ្នាដៃទាំងអស់គ្នាយកទាំងអស់គ្នាចិត្តនៃទាំងអស់គ្នាមានមេត្តាគ្នាមិនបានសម្រាប់ខ្ញុំតែម្នាក់ទេមកស្ដាយតែបានគឺបញ្ហាជីវិតតខ្លួនអស់ទាំងអស់ចឹងញោមពេលមានអីទៅបាត់អស់ទៅបាត់អស់មិនព្រះអង្គនេះថយបាត់អស់បីនេះញោមប្រធានទៅបាត់ហើយព្រោះមានភ្ញៀវនឹងក្មួយមកលេងអាញោមមានអីខ្ញុំផ្សេងខ្ញុំជេរណាយល់បានទេបើសួរសួរសិនយល់បានទេអ្វីដែលអាត្មាជេរលឺជាងមុនព្រះអង្គកណាកណាគិតថាមួយមួយវិនាទីមួយលានខណៈចិត្តដល់អញ្ចឹងទៅមិនថាខ្លួនអត់ចាំមិនក៏ព្រះអង្គមិនចាំដែរមកលើកម្មភ្លឺច្បាស់ព្រោះខណៈចិត្តកំពុងស្ដាប់មែនអត់ព្រោះខណៈចិត្តកំពុងស្ដាប់ទៅសត្វតងាកឯនោះបាត់ទៅមើលទៅគិតអារឿងដែលព្រះអង្គនិយាយមកគួរតែចាស់ម្ដងមកវិញអញ្ចឹងព្រះអង្គណាអញ្ចឹងទៅអាចិត្តវាផ្លាប់ដូចលែងលែងវាអត់ចាំមែនអត់ខំចាំអាហ្នឹងខំចាំអាមុនអានេះអានេះមកដល់អត់ចាំអត់ចាំ
Bà lên chào thầy phòng tôi bảo là Bà lên là lâu nhé, bà lên hẳn nặng lên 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 ngay vào ông ta kết út chàng là môn cót à môn dân và cót không à môn không không chụp bạc đồ bạc đồ môn tầng technique bạc đâu thiệt đồ technique đâu cả nà chân bàn là miền tuần lư chuyên môn ông bởi bà này nhìn và bởi dụt mình bằng nhà vì ở màu bằng nhà đoàn lớn của ông chơi ta bằng lư chỉ cần máu mang dù là nặng mình bà ông cả nà vì môn máu bà chạy bàn nó bị trộm về là bị trộm mà chạy bọn mình trộm mà đã tam tất à khả năng khả năng khả năng khả năng khả năng đừng ai vợ ông khả năng học quân này mà chắc Được. nó tham chôn tụi lia vậy tao mến tụi lia vậy vừa vừa căng là tôi tới chắc bạc anh đang tới chỉ chắc bạc về nhé vợ ông khả năng học quân này tiền học quân mến tiền à học quân mà lộn trái tim tại đây bàn cha nà nó ngụm lực máu của bàn chia aram với đại lộ một cha ai chuỗi bóng lưu ở sân quân có tôm ăn nó mua tình nơi quân tòa bao lộ cha mình nghe miền thoa mê cha nạ đây là dù trời ở sân kia vẹt năng tế hay cả nạ của tập tập lưu mình đại bỏ ăn cả nạ ở bộ quân Có bài lòng lộ mê cha chim cái đây việt mật tình ở bộ quân tiền yên tâm năng nghe hay mình sẽ đặt clip năng lang bình mật ong tiền xong ở bộ quân sát thủ sát thủ sát thủ à đồ bộ tình đi nhau chẳng nhau mơ đội thân đi hay cầm lăng bao nhiêu cái cầm lăng với nhau cầm lăng để lăng trên kia tầng áo không lô cầm lăng chặt là bươn là lươn trên kia không lô còn là bươn cái chặt này nhưng mà miền ấy là chặt lăng này cái na bị nhôm tập bả xa chẳng biết là chất việc riêng biết chứ ăn cầm lang đã nhôm bị bả xa nó đã bị stress bốc trăm mà còn lại việc căn tầm biên cầm lang khả năng bị tham bị flu bị chốc mắt với cầm lang với khả năng cả đau stress từ tầm một point nhưng mà chẳng nói những nhóm ấy cơ bắp của lớn cầm bị bươn việc căn đó na bị tôi cho một căn là bươn căn là lớn là thì họ bị chất đó bị mô thắng bốc căn là khả năng cầm lang với căn là khả năng chẳng rừng ấy thầm tầm mà chạm rừng ấy có miệng ấy quan hà thì chẳng bao nhiêu còn là tham gia thì dễ lấy nhau mà còn là sản phẩm ở cái thà uột thà ấy không còn là thà riêng mình chỉ đang không còn là tham gia thế bao nhiêu còn là chẳng thì vì pro không còn là tham đang được việc riêng lúc mà cha nhau mình đang được việc riêng thì tham mê cha tham mê cha ngay đang đợi nhôm lực là mình từ đường miền nuột ấy bao ấy ạ sai chạy thôi à tham không còn nè cha nhật chết tập bịa nhưng mà bây giờ nhóm bịa nó mình chết mình tặng ạ mình đăng cặp bi nó cái gì được ấy không tha ta tam trong phần tha nó tha tam cái trong phần đăng cái chân gì được ấy không còn nè mà đăng là nè sẽ xây cặp bi nó sẽ xây mà ta ưu tiên ha để con lực làng mình tha cái khăn ông sập hầu cái tha a cha tặng lại phụ kha tha vi chết tập sắc bi ạ lộp hẹ ạ tô xạ chính cái này để con hay vì trên cầm lang chất mà đom nó cầm lang mà đom đọ mới nó chính cái con bị cha nam á vì tôi chỉ chất em ấy vì tôi chỉ hai tập pi bắt à cặp bông tập process tới nó vì ở hai bắt đấy qua hai bắt đấy con cái đấy cho mà mình nuôi nó mình đa squal sự phiêu vậy mình nuôi nó mình squal ca và predator vì thay chất để con tên dễ tham mấy vì thợ tên dễ tham cặp pi nó hay hay vì tôi chả mấy thì con bị cha nam á ô tia ho thà thì con bị cha nam đấy không có na tu được là không nó ẩm nai chất mà đuống căn ta tích hệ kia ta sẵn mới rồi lê chất đó tại buồn đuống để con bị cha nam á hay về nó về thôi ta bắt ta về mình thở môi thế đấy bắt nó về nó về ớt tầm nào ca về ớt nơi nông năng bị thở về mình chô ruông nông năng hay tao dằn mạch rồi hả hay cầm lăng về dằn mạch ô tiêu hóa bạch cho bạn cái dằn này để con thêm vào toàn cái đọc mùi nè ta đọ môi cả cát cả hòm môi khơi nhé thì con đưa cả pi đưa cả bay cho mới từ ti hàm mạch vĩnh vì thở đô xe nhé vì từ thở thêm nó bị muốn khăng á đọc môi nè đọ môi chính vì thở từ thêm nó sao nhé nấu cho mua từ nát ấy từ nát phân à ca và bật từ ạc xanh vì thở sao nhé chẳng ẩm nát chẳng ẩm năng hay ẩm nát chết từ sắc khăng đô lang cho năng hay ban vị thầy ban mà ha có sao về miên rồi hốt đau phẩm bảy ẩm nát khla phá đô chế tự sắc miên ọt vô ạ vô tầm miên mình pro xe hả ní pro xe năng hãi mà hạ ạ và sao lục hẹ miên đào bầm bầy chất miên rồi hốt đào bài tập bầm buồn đúng vì play khi nế đào ẩm nát chế tự sắc hay chế tự đa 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 đỏ chế tự kết chế kết cho nế phải đấy đây con thấy nhé đào đây
đây con ăn miên sa mạt thập hiện đấy con chơi tam tam cái pì ha cái này mà đăng thà anh em dễ đăng mạch thế đôi khi ông con ai xong con mẹ tôi không con ai con nó khơi nó không con ai đăng cầm rập nẹn gì vậy nó anh nẹn đăng sơ sơ mà nẹn đăng sơ sơ tam to to cái gì mà tàn chẳng tới vẫn bảo khiêm con ai mà con ai lúc chào bạn ở lỡ thì họ bảo khiêm con ai sơ sơ phẫu vô bao thấy mang cai phẳng non ta ơi mà nó sang sai non ta ơi mà nó không quên chả à phần kia sẽ xây chẳng mà tan chẳng tới chẳng còn ai prap tool bởi kênh chẳng tới chứ càng sẽ lại còn là nó là đường còn là chẳng sẽ rộp mà vĩnh cả lại nhóm nhóm chúc bà rộm tới nhóm chúc tam nhóm lực làng mình nhé cùng là bỏ lại hai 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 trăm anh trăm hai tử cùng à vậy đây cặp ông ở đây nhóm nó thời chán cửa lắm nè cả nạn nhóm đâu nó nhóm ta nóng xoay à rộm nóng bắt nhóm trên đời nên là chẳng chúc bà lên nhóm chó nhôm nó bị quát luôn lang lơ đi thuê đỏ hết sợ bay lấy hai chiếc cầm lang chật nhôm kia cầm lang chật đấy nhá nhà mới nhôm bên cầm lang nó ấy nhôm đằng sau là rong cầm lang chật nhôm lang và bình cầm lang chật nhôm cứ sấy sự thê và lẽ cầm lang chật nhôm cứ sấy sự tệ và lẽ cầm lang chật nhôm cứ sấy vi rỉ và lẽ cầm lang chật nhôm cứ sấy sự ma thị và lẽ cầm lang chật nhôm cứ sấy bạn nhà bà lẹ hãy bà lẹ pram năng mẹ thơ ta pram năng đấy nhau chết được sắc đại ca rùm chì mùi bà lẹ tăng pram năng trâu thơ ca chùm chì rên chì rưu tầm na ca bà lẹ năng ở căn ta strong căn ta tầm na ca là ớt miên chết được sắc mau ca chì mùi năng hãy tô bà tinh bà tung tiên cho thơ nế tiên cho thơ nữa đấy tăng pram năng đa tôi chì ẩn trí trâu sắc tăng pram năng hệ rẹ mau cả trâu thơ tam tăng pram năng ở ca không rương cầm lắng á ở tập bạn mau cả thôi nâng á mau cả sẽ bắt tam nó đâm bay ở khăn à cai và pas thị mau cả thôi tam nâng tất trạng mấy chả ta chết sắc mau cả thôi tam nâng á à lô phe à tô sa ai mau cả thôi tam pram nâng thứ pram nâng kỳ đa tôi chỉ ẩn trì chẳng khơi nhé khơi cầm lang chân nhôm lang khơi cầm lang chân nhôm khăn ấy sai nhá và đâu tập thôi khăn khăn nâng đấy chạm ở khăn ấy chứ cầm lẽ và lẽ mình là thật chăm ở khăn vơ ở khăn không nông rừng khăn thơ rừng cầm lăng thôi cầm lăng chật nhôm ấy đang chẳng ở rừng phải chế bản nắng miền này phải chạy ra chật nhôm của con ta ở rằng chốc là vô ý tôi chọn chăm mà đi chọn áp thế cầm chẳng mà mà cầm con áp tu bởi kênh chụp điệp sang cầm là vô áp hai pha tử pha hai pha tử vô bởi tê vô chật tục nạ ta lỡ nè à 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 lỡ nè áp hai pha tử nên nhôm thầy ý phải chế bản về thùng từ lùm từ liễu mà sao mình gặp bắt chả ban ấy đây con lục lạc lang trâu mình ta là bắt chả ban không có vật thể cả lục cầm nát chứ mà là không có cầm nát năng lục trong dưới là không cầm nát năng à đấy này con cầm nát chẳng sửa này bởi vì mình từ lùm từ liễu vậy còn đấy và để con đã ở vị trong thôi mà máu à năng đôi mình chẳng áp quá mình lắm à mình không còn nát và mình là bạn đây à lâu nó cứ bong lâu sợi còn à chẳng bay không cần là chỉ là cái loại những thà học miền là na mà nó có bột thế cái thà ô bột sắc na còn riêng thưa ai mình nói mình vô chết tục đã bị gì vết thưa ai mình nói sao bao sao mai là vơ là vui cứ tự chết rồi chết rồi luôn ai thế luôn ai nhà riêng chỉ lòng thế không biết là na hai lời lục đi ao cứ khi cầm phong bạch chạy bàn chiêng bà bút không biết sao bây giờ mình nè cầm tha lai sa ma bà bút ao sưng thờ sra bà bút nó khá miên không kỳ tha bà bút luôn ai nhà riêng bà bút sang sá nắng cả đôi khá mê riêng bà bút chả lắm tha bà bút ao kết tới chiếc cơ chiếc cơ chiếc cơ nê khơi nhé để con khơi cho công khmai bàn chẳng đấy con khơi để con mơ tức khơi nha chẳng bàn chẳng hay mê riêng bà bút để con bà chàng nè mắc hình đấy riêng khâu đấy để con khơi riêng khâu hả? Bà Phật ăn lâu cả bông ăn lâu hay ăn lâu đấy ăn lâu mình dân thà lâu không phải ăn lâu cả bông tất cả cả bông tất cả mình đi bữa ăn cha thà không biết là hai mà bạn bạn ta tu bỏ học một tuần học một tuần là tiền hãy nhôm xạ là bong tàu xạ là bong lên mấy chấm ở ca trăm ca nhằm ca sẽ bao nhiêu ca bật tôi bị thay chặt bao nhiêu
dân mạch đến nhộng đàng hà thơ ấy cứ straight thơ ấy straight chẳng phải từ tha áp đấy áp miên ấy bị sai nha nhôm bị sai năng nhôm mà năng chẳng sắp đạp ngày năng còn năng cho hay nhôm sắp đạp làng huynh để con sắp đạp làng huynh hay bà mình cho bà mình loại xin nô tiệt cho mình ấy từ chẳng sắp đạp ngày năng còn năng học con học con phải đạo cùng quân đạo phải tu cùng đạo đạo tu quân đạo tu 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 đạo t